Mandlikohvik, kus mul cappuccino verde antikook, võib isegi nii süütust asjast tulla valus hoop. Seal küsisin, kui selja taga tungles saba, kas nisuga? Ei, vastati, see kook on kõige vaba. Kõige vaba kook, see on arusaamatus, seal pole ühtki vastet kokaraamatus. Põgenen, kui tundmatusest haavatud, nõutult vaatan ennast. Tunnen häbi, kas nisu jahu ajast on tõesti saanud läbi. Kas tõesti? Oh, neid hedonistlikke saiju ja me alakõhte laiju. Oh, jumaliku suhkrut nisu ja mu vaibumatud tisu. Ma helendan kõht täis gluteeni. Oh, mind maagilist pelmeeni. On sõrmed rõõmsad trullakad, kui kringliga saan hullata. Oh, doktorante Tartus õppind hulle ja neid hukutavaid moonirulle. Kõik armsad penskerite peod, mil sünonüümiks kohvi kringel. Ma suudan päästa oma saia. Kas suudan päästa oma saia võrgus sip? Kiplevat hinge, tuleb vaikselt koju hiilida, naise õunakoogist nisu välja viilida. Kohvipausist mööda minnes kostub nukke rohe, laua tagant hõikab mind üks kukkel nõnda kohev. Ma ei taha maalida fantaasiaid liig märgi, kuid juba mina jooksen ees ja tema jookseb järgi. Ta lõhn on magus ja ta silmis särab tige tikker, vist polegi ta kukkel, vaid on paha puppernikkel. Ta kuumad küüned juba teinud mu turjalambai, kui mõistan, see on ohtlik spioon, kel nimeks Moskva sai. Ja just kui keegi pimedusest tõmbabki tuletikku, ma hüüan, ära vilgutasin oma vene vitt. Või sorri, tahtsin öelda, ära võrguta kui naine, tänasest ma tarbin ainult nisuvabu aineid. Ta veel sosistab, pane keel mu kreemi vahele, see nauding mõeldud on vaid meile kahele. Üks osa minust juba limpsab Moskva saia kikkis nibu, kuid kaineks jään, tean hästi, et see on kuri nisu idu. Saia maialt Erdogani nuusutas ka Putin, ma valet. Poolt ei vali koerad, jäägu kuuti, must meri täis on põhja läinud nisu laevu, must manner aga palub vilja, puhta veega kaevu, Ukraina miini väljadel tuuseldab kombain, kas Tartu sellest samast viljast Moskva saiu sai, saan lahti Moskva saia risust, suundun mandli poole, seisan jälle letti järjest pole vabu toole, küsin häälel kähedal, kui kõige mehe mees, ütle, mis su nimi on, ta sosistab askees. Nüüd mõistsin, kuidas liikus tema mõtte nõtke graafika. Me peame nisust loobuma, kuni nälgib Afrika. Ma küsin, kuidas küpses sinu kõigest vaba tainas. Ta vastab kooki ulatades, elagu Ukraina. Ja Moskva poole lennutades haljast tama hooki, ma maitsen mõnugada värsket kõigest paljast kooki.